Pak, ini undangan banyak amat ya minggu-minggu ini. Mana tetangga semua lagi. Biarin, mau diapain atuh? Pakai ngomong mau diapain, cecarian atuh Pak, kan tetangga semua ih. Udah, kamu udah pikirin, lu tenang aja. Ya bagus kalau udah dipikirin mah Pak. Kira-kira kalau gua kawin lagi, lu ngizinin orang ya? Ngomong apa lu Pak? Ya ini mah kalau lu ngizinin orang kalau gua kawin lagi. Ya coba kalau berani mah, tua-tua segala mikirin mau kawin lagi. Ya ini mah gua mah cuma nanya, kali kan lu ngizinin, ya emang nggak apa-apa. Punya bini satu gak seseleh ngurusinnya, gak mau kawin lagi. Udah, pagi-pagi narik urat baik, malu sama tetangga. Sama malu mah tahu lu. Udah mama sayang, papa kan cuma bercanda. Belagu banget, bertibang jabatan RT udah enggak, segala pengen kawin lagi. Hehehe, maaf mama. Mama, biasanya gak langsung diteleng. Ngomong-ngomong masak apa mama? Ada ikan doang no, sama sayur asem. Ya udah kalau begitu mah, mau makan dulu ah. No, nasinya di dekat kulkas. Aki-aki pagi-pagi ada bayi diomongin, bikin emosi baik. Ini dia si Jali-Jali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak merdu sekali. Ini dia si Jali-Jali. Dari mana Pak? Biasa Mak, habis jalan-jalan pagi, kalian olahraga. Seneng banget ya, pagi-pagi udah jalan-jalan. Nah saya mah ini dari pagi, apa bayang dipegang? Segala nyuci, segala ngegosok. Tadi mah jalan-jalan pagi-pagi. Ya olahraga pun Mak. Ya ngerti sih ke situnya mah Pak. Ya cuman ini pegangan saya banyak banget nggak ada yang ngebantuin. Ya ilah, cuman buka dagangan sayuran doang, ribut mulu, embrakin di situ tuh. Segala pakai nyebut tibang lagi. Kan ini lumayan Pak, dagang begini-begini juga buat pemasukan. Ya udah iya, kontrakan si Lala sama si Fatimah kapan kaki lagi tuh? Bapak bayarlah yang minta, saya mah udah males. Susah kan? Apa kata gua? Orang itu memang susah ditagihnya. Ya iya, ada orang yang ngontrak begitu, bayar semau dewek. Udah ah, masih pagi udah ngomongin orang. Ih. Ya habisnya, susah bener ditagihnya. Ya udah mah, ntar dibayar. Ya lo kan baru dibayar. Yaudah, gua mandi ya. Ya udah tuh. Cocok lama amat sih lah. Pak, si Abi udah bangun belum Pak? Belum tahu, gue belum lihat di kamarnya kali. Ai, itu bocah kalau udah tidur. Sekolah orang itu dia. Itu kan belum aktif sekolahnya. Ih, iya ya. Bagian lah ini biar tidur dia. Gue mau ke belakang dulu ya. Mau rapiin nonoan apa? Iya Pak. Sekalian itu botol keluarin mau ditimbang. Mak, bagaimana sih Mak? Abi udah dibangunin. Ih, kata bapak lo libur sekolahnya lo. Libur orang. Ih, lo gue mah tahu. Aduh, telat ini kan. Makanya juga tong ngomong. Lupa. Mau sekolah apa ora? Tidurnya sih kebluk banget. Gadang deh mau malam. Buruk kayak salah lu pakai sepatu. Babe mana babe? Belakang. Begitu tuh. Baru punya duit mau. Babe lu sono. Ya. Assalamualaikum. Salam. Lah, bocah rapi amat sekarang. Bukannya libur sekolah. Beh, bagaimana sih, Beng? Habis suka bangunin. Ya bukannya libur sekolah. Lah, so tahu bener. Kagak. Yang sekolah pernah, Be. Ya, iya sih sekolah sama lu, tapi gue belum tahu. Lu pada libur. Oh iya, iya tuh mana tuh bagi duit? Lah, lu mah. Ini goceng nih, Mas. Ya, tapi jangan goceng atuh. Ya jadi kantongin goceng. Bakal naik angkot ntar. Ya, Ya, iya dah. Assalamualaikum. Salam. Bocah minta duit 5.000, ceban dia ambil semuanya. 15.000. Ah, ya gua mau bocah. Depan harinya bocah ke sono itu. Ah, gua kantor dulu nih anda. Vietman udah lama, Mon? Lama udah tadi lah. Lama banget nungguinnya. Tadi gua minta duit bapak gua susah bener. Orang percaya nih kalau gua kalau. Kan bang percaya aja, berarti gua udah percaya sama lu. Seriusan gua. Kenapa tuh, Kak? Aku tinggal batang-batang ini. Gimana ya? Jatuhnya duit lah. Ini tuh nih, ini nih. Mulu lu, cicil gak? Gua yang punya duit sih. Punya udah duit mah, nahan deh gua. Astagfirullahaladzim. Mana lagi? Ada lah, coba dulu habisin. Ntar kalau ini yang ngomong lagi gua gampang lah. Bukan itu gua lah. Ini anak-anak baru mana? Anak-anak di ayunan di mana? Anak-anak ya? Baru tahu tuh gua. Maksudnya, maksudnya? Kalau mental, kalau tahu. Udah hilang sih kalau tidak ada mental. Berdoa ya? Iya, as. Bete. Aduh, tumben panas amat ini hari. Aduh, untung ada payung di kantor. Lo kagak, ujuk buseng, memang panas banget. Aduh. Itu ngapain tuh bocah di situ? Katanya sekolah. Ada di mari. Aduh, gue bilangin bapak lu loh. Terasa lo. Buset. Ngapain sih Alsi? Pada ngapain lu? Biasa ini bang, lagi ngerokok ini sebatang. Ah, lo. Bilang bapak lu sekolah. Tadi udah ke sekolahan nih, taunya libur. Ah, banyak bohongin lu. Oh, gue laporin lu ke bapak lu lu. Jangan tuh. Pantesan lu kagak naik-naik di kelas 1 baik. Kalau lu begini. Udah, bang lah. Situ mau lama orang yang jadi hansip. Tahu. Itu mah urusan gua, mau lama mau kagak, penting kan gua lapor ke babe lu. Udah dong gitu lah. Anak RT lu. Mari bang, mari duduk dulu. Ngapain? Ini. Ilah, di bang duduk doang. Kagak ah, gua kagak duduk. Udah lah, jangan ini be nih rokok nih lah. Rokok. Dondong ini. Au lah. Rokok apaan nih? Lah isep be atuh. Ngomong gua aja isep doang enggak? Ordoyan kali dia rokok beginian. Ordoyan gua lah. Itu lu ngapain gua ngasih rokok? Udah jangan banyak ngomong atuh. Udah. Ah, udah tuh lah. Be lah. Jangan lu, Mbak Bel lu. Ih, jangan atuh. Angin lu. Diem-diem lah. Sono ngider lu ah. Orang aman nih kalau begini be mah. Tahu. Emang agak aman kalau lu begini bae mah. Lah am sih itu yang orang aman kalau ada saya. Tahu ya. Udah sih. Biarin Mbak Bel lu. Ih, jangan atuh, Bang. Ini dia. Minum Pak RT, minum. Pak, Tuh, dua, ya. Ini undangan banyak amat ya minggu-minggu ini. Ulang, Pak RT jangan dijawab dulu. Ya, Sebor lu, sebor lu. Ngomong-ngomong, langsung ngomong Pak RT. Jawab omongan dia. Mau mana ya? Lupa dia. Ya udah, gua kan cuma ngomong gitu ya. Gua kan cuma nanya. Yuk, satu mata sini yang ngikutin ya. 1, 2, 3. Mama, biasanya nggak langsung lu telang. Kat, ulang kali gimana? Gimana? Dia ngomong gitu kan kayaknya. Iya. Satu. Mama, biasanya nggak langsung ditelang. Pulang marah, Mak. Pulang marah. Iya. Nadanya. Bukan gua marah yang tawa ngeliat lu. Yuk. Udah, pagi-pagi. Nah. Ulang. Kena tuh tangan lu. Lagian kayak orang punya isu baik, datang-datang gelepak. Orang boleh ngelihat lu licin. Sudah, Mama. Aduh tadi ya. Sudah Mama sayang gitu ya. Iya. Ya maaf Mama, masak apa? Ulang. Lah, masak udah. Iya. Ngomong-ngomong masak apa ini gitu, jangan. Pagi-pagi ada bayang diomongin. Kurang Mak, matanya ke sono. Iya. Ai, itu bocah. Nih, sini matanya nih. Hah? Sini. Nih. Apa? Iya. Botol sekalian. Benar beres. Gua keluarkan. Oh, keluar-keluarin apa beres-beresin? Ayo, ada ke mana? Dilupakan berarti. Masih masih tadi. Itu lama amat sih. Dari tadi kopi pakuin. Iya, itu Mak. Ya, atau buat nambah-nambahin pemasukan kita. Cut, sekali lagi Mak. Kurang ajar. Ya, segala pakai tibang lagi. Ya. Ada orang yang begitu, bayar kontrakan semaunya baik. Ingat tuh semuanya baik. Ulang. Ada orang yang begitu ngontrak, bayarnya semaunya baik. Ulang Mak, intonasinya Mak. Salah lagi baik. Ya, ada lagi Mak. Satu. Emang ada? Ada, di bawah. Ya udah tuh. Udah tuh. Kalau gitu mah. Biasa Mak, habis jalan-jalan pagi. Kali yang olahraga. Ulang. Motor. Kacau. Susah kan?